Awe, aki na New York, di 2 dia di conferencia na Nacionnan Uni, nos a atende diferente reunion, mi a papia na varios dia conferencia tambe, treciendo punto di bista di Aruba pa dilanti, di Reino, cu tur nos ta haciendo na Aruba y unda nos mester mas atencion. Mester bisa cu e 2 dianan aki tur dia carga cu hopi informacion y hopi inspiracion. E posicion di hende muhe na Aruba, mester bisa cu nos tin compara cu otro paisnan cu ta topa aki, nos tin hopi bon. Pero nos sa cu tin hopi espacio pa mehora. Nos kier traha riba con ta empodera nos mucha muhenan mas pa nan por tin oportunidad na bida. Nos kier empodera e mucha muhe, especialmente pa bay den area di STEM, cu ta area tecnico, ta e trabou di futuro. Nos kier empodera hende muhenan cu mas oportunidad economico. Nos tin cu traha riba mas proteccion di nos mucha muhenan, hende muhenan, pa loke ta trata abuso contra hende muhe y mucha muhenan. Y asina nos tin un lista di deseo cu nos lo bay traha riba. Nos a haya di UN Women tambe un resultado di prome revision cu nan a haci di nos sistema y nan a duna nos tambe e punto cu nos tin pa mehora y miho ta cu nan ta dispuesto pa yuda nos y cu nos haya fondo, nan haya fondo disponibel pa yuda nos cu ne. Kiermen, mi ta bayendo back Aruba mañan mainta trempan cu hopi informacion, pero especialmente hopi inspiracion y compromiso pa sigui traha pa mehora e posicion di nos mucha muhenan y hende muhenan na Aruba.